Siseh, hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan nazi pakhat hmanh tling rih lo le tu hi caan tampi ka ngei i tuchun ka thawng chim dingmi hi sau deuh zong sala ruah zia van ka thiam teu timi kha van chim ka duh. Le nizan ti ni kha kan Detroit lei ah kan member cheukhat zong ka va tlawng pah chih hna le lamhlau mi pawl he an van kan hlam ngai an van kan ngai ngai i aa manh mi paoh nih phone chawnh khawh hna an an i manh tuk hna tikah khan nih rian an ṭuan anmah deuh lawng khan um i awka an van kan ngai ngai hna i ho paoh nih khan awka ngaih khawh le chawnh khawh kha lamhlat kan member pawl kha van i zuam hna usih ti kha van in sawm mi hna si. A ruang cu anmah lawng khan an li leng cio hna rua tiah ka ruah le sian nih lei zong an dam hna i tuchun thawngṭha ka chim dingmi hi Kan hnung zarh ah khan chim kaa tim nain kan hnung zarh kha Bible Sunday a van si tikah Bible bia Pathian kong lei kha ka van chim ṭhan i tu chun ah hin tutan ah hin van chim kaa timhnak a si. Bible ca kan rel dingmi cu Matthai ngan 24 a hme 36 nak in khan si lai i pasarihnak tiang. Kan dihlak tein Bawipa ṭihzah bun dir hna u sih law Pathian bia kan rel ṭi hna lai. Khoi kan hnung zarh ah khan kan tlangtar kha zeidah a si kan thawng chimmi kha niruk ni a pummi cauk kha rak i put ti sila Bible ca keng tinak kha si ko ca a kengmi paoh kha van thlir hna nik usih. Kan tam deuh cang ruat te kan hnung zet hna khan cun bulletin tal lo khan mu Bible ca te kha pumhnak ahcun keng khawh van i zuam cio ko hna usih timi te kha van chim ka duh. A rit tuk zong si lo le motor na van phurh kho le te. Bible ca kan rel dingmi kha kan hmuh hna si ahcun kan rel ṭi hna lai i hika zawn ah Atu hi ka chim dingmi ka noh tlau rua. A vei lo ah. Mathai ngan 24 am he 40 le am he 24 am he 36 na kan rel hna lai. 1 2 3. Asinain cu ni le suimilam caan cu ahohmanh nih an hngal lo. Van i vanmi hmanh nih an hngal lo. Ka Pa lawnglawng nih a hngalh. Noah chan bantuk khan mi fapa a rat caan ah a si, a rat caan a si te lai tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zate ṭhun hna usih. Ka tlangtar cu Israel le caan donghnak ti si lai i Israel le caan donghnak. Kan Bible carelmi ah kan hmuhmi cu caan donghnak caan cu ahohmanh nih te a ni le caan an hngal lo te nang vancungmi zong nan hngal lo, pa lawnglawng nih an hngal tiah ti. Asinain a tangah van timi cu asinain a ti. Ka pa lawnglawng nih a hngalh. Noah chan bantuk khan mi fapa a rat caan cu a si lai tiah a ti. Ahohmanh nih Khrih cu hmaizarh ning a ni ah nazi 12 a rat ṭhan lai timi a ni le a ti, time and date, a ni le caan khi ahohmanh nih an hngal lo tiah a ti. Asinain a timi cu a caan, a season, a khua caan tu cu Noah chan bantuk in khan a si lai ti khi a chim. Ahohmanh nih a ni le a caan cu hngalh khawh a si lo natein a caan, a khua caan cu Bible ca nih hngalh khawh zeitilai Noah chan bantukin a si lai ti kha a kan hngalhtermi kha si. Cucaah cun cu bantuk ni caan a phak tikah cun Khrih a rat ṭhan lainak kha timhcia in rak um u ti kha Pathian bia nih a kan chimh a kan chimh cah tami kha a si. October ni 27 nai tu kan tung thla te October ni 27 ni sarih kha Israel mi hna caah cun Holocaust nih Hitler nih Israel mi hna a rak thah dihmi hna kha ni ah khan tam taktak a rak thah hna i a van changtu ah nai a cangmi Israel mi hna an thih ni kha te Hamas nih a kahmi hna ni khan nikhat ah 1400 an thi. Kha ni kha vawlei cungah Israel mi an thih ni a tam bikmi a voi hnihnak kha a si. A voi khatnak cu Hitler nih a rak thah hna lio ni ah khan a si. I Israel mi hna khi atu Egypt an umnak ram ah khin, Israel ram ah khin 9 million hrawng an um i state hmete a si. Kan va kal ah khan atu zuat khual tlawng tlawng ahcun nikhat ah khin cul khawh dih ding khi si. Kan nih kha a hmun khat ah khan saupi kan va caam ca khan a zerh zong kan i khim ve lo nak kha si. A ruang cu a hme te mi a si. US state a hme bik mi New Jersey state tia te lawng khi a si ko na tein vawleicung pumpi nih zohmi cuanhmi a si. An timi cu Nazi zoh caan khua caan theih na duh si ahcun na Nazi kha zoh ti si. Asinain khua caan hngalh na duh si ahcun khua caan theih na duh si ahcun Israel kha zoh ti si. Mi tam Bible theimi hna nih an timi cu thiammi hna nih an timi cu Israel cu Pathian Nazi a si tiah an ti. Israel cu Pathian Nazi. Israel ah zeidah a cang, Israel ah zeidah a um timi hi vawleicung mi vialte new vialte zong nih an focus bikmi cu Israel news hi a si. Cucaah cun Bible ca kan zoh zong ah hin Israel hi Pathian nih theipi kung bantuk hmelchunhnak ah a kan pekmi si. Israel ah zeidah a cang timi le caan donghnak he aa pehtlai ngaingaimi kha a si. Cucaah cun Caan donghnak lai kong ah timi cu Noah chan bantuk khan a season a caan ti si loin a season a khua caan atu hi fall kan van lut khuasik kan van lut cang bantuk in khan khuasik lai ahcun zeidah a caan kha kan aa hngalh cu mu thinghnah tete an van car pah ram tete an van car pah bantuk khan caan donghnak lai ahcun Noah chan Noah chan bantuk kha a si lai tiah a ti. I atu Hamas nih Israel a doh hna tikah hin Hamas timi Bible ca i a um hmasa bikmi hi zeidah a si ti si ahcun Genesis a ngan paruk a hme hleikhatnak kha a si i Genesis a ngan paruk a hme hleikhatnak ahcun sihmanhsehlaw mi dang vialte cu Pathian mithmuh ah miṭhalo an si dih i an ṭhatlonak cu khuazakip ah a karh tiah a ti. Hika an ṭhatlonak ṭhatlonak timi khi Hamas Hebrew biafang in cun Hamas timi khi a si i buan caan donghnak he hin tlawmpal van tahchunh ka duh i caan a dong la ka tinak a si lo asinatein caan par ah kan um ti hi Bible ca nih a kan chimh lengmang mi kha a si i caan donghnak hi kan hnung kum hnak cun kan naih deuh cang. Cucaah cun kan hnung kum hnak in kan i timhtuah deuh a hau i kan hnung kum hnak in Bawipa lei ah hin kan i naih deuh kar kan hlang deuh he a biapi ti hi tuchun ah van chim ka duh. Cu tikha tikah caan a dong la ka tinak kha ka chim duhmi a si lo sinatein caan donghnak caan par ah kan um hi hngal in Bawipa caah timhcia tein kan um ding hi van langhter ka duhmi a si i Hamas aa thoknak Bible ca chung a lang hmasa biknak cu hika ah No Noah kong ah khan a si i vawleicung mi vialte cu ṭhatlo Pathian mithmuh ah miṭhalo an si dih i an ṭhatlonak Hamas cu khuazakip ah a karh tiah a ti. Israel mi hna nih oh sorry Hamas mi hna nih Israel mi hna an doh. Hamas timi a min hi hika ah hin a lang hmasa biknak si i hihi a sawsawh a rak si lo, min sawsawh a rak si lo, Pathian khuakhannak le caan chungah a langhnak kha van langhter ka duhmi kha a si. Hamas aa thoknak le aa tinhmi hi zeidah a si ti si ahcun Hamas aa thoknak cu 1988 lio ah khan Jew miphun nih oh sorry Muslim nih Muslim unau hna nih an rak thokmi kha a si i Muslim a zumtumi hna nih a sullam cu Arabic in an rak pekmi a si i a sullam cu Islamic Freedom Movement, amah Muslim pennak ca ramkauhnak ca rian a ṭuanmi a ral a ṭhami khi anmah sul an min pekmi sullam cu a si. Asinatein Hebrew biafang in zoh si ahcun Hamas timi khi atu Bible ca i Genesis ngan paruk an hme hlei khat i ṭhatlonak, violent sualnak, zeng zerngeihnak, sualnak vialte kha a langhtermi kha a sullam cu. I Israel mi hna hi an miphun in hin Satan nih hloh a rak i timhmi hna a si. A pakhatnak ah a hmangmi cu hodah si cun Haman kha rak si, Esther cauk chung i te. Esther cauk chungah khan Haman nih khan Israel mi cu mi vialte hloh dingin nawlbia a rak chuah thah a rak timh hna. Asinain Pathian nih Esther hmang in khua van khan an miphun luatnak kha Haman kut chungin Esther nih Esther kha Bawipa nih a van hmang ṭhan. A hnu a van um ṭhanmi cu Hitler nih khan Jew mi vialte thah ding khan rian fak pin rak ṭuan. Ram ral dohnak nakin Jew mi thahnak caah hin budget phaisa tam deuh a rak dih i thazaang tam deuh rak chuak. Jew mi vialte hi an miphun hi an ci kan hnih lai ti bak in Hitler nih khan a rak i tim i Jew mi kha Judah mi kha tam taktak a rak thahnak hna kan hmuh. Atu ah hin Hamas nih aa tinhmi cu zeidah a si ti si ahcun Hamas aa tinhmi hi Israel miphun thah, Israel miphun hloh si. Hika zawn tiah ka van ṭial i Mirang ca in an i tinhmi cu to end Jewish state, Israel ram khi hloh khi an i timhmi khi si. Anmah Islam, Islamic anmah Muslim pennak anmah Islamic pennak ram i ser anmah biaknak i ser kha atu Hamas nih aa tinhmi kha a si. Israel mi an ram hloh, an miphun hloh kha atu Hamas nih aa tinhmi. Cucaah cun Israel nih Hamas dohnak hi ngol sehlaw ram a dai ko lai ti kha ruahmi cu a si natein an i tinhmi cu Hamas nih aa tinhmi cu Israel miphun bak kha hloh i an ram khi hloh kha aa tinhmi si caah Israel a dai zongah a dai hlei lai lo ti kha a fiangmi kha a si. Hi vialte Israel miphun hna an miphun hloh dingin rian a ṭuantu an lutlai bik cu ahodah a si Satan kha a si ko. Zeiruang dah Satan nih Israel miphun hi tluk in a hua hna i Israel miphun hi an miphun in an cikor in hloh a timh hna ti si ahcun Pathian thimmi miphun an sinak kha a si. Bible ca vialte hi anmah cu miphun sinin Israel miphun sinin hmuhmi pekmi kha a si. Jesuh Khrih zong Jesuh Khrih zong Jew miphun sinin a chuakmi a si i Satan nih Jew miphun ka hloh khawh hna, Jew miphun a hloh khawh hna si ahcun a hrawh khawh hna, a thlau khawh hna si ahcun zeidah a si ti si Bible ca a hmaan lo ti awk khi a si hnga. Zeicah cun Pathian Israel mi hna kha cu Abraham kha a kamhmi cu vawlei caan dongh tiang kha thluachuah pek ding le umpi ding khan a kamhmi kha a si. Cucaah cun Israel miphun hloh a si ahcun Bible ca hi zumhtlak a si hnga lo i Jesuh Khrih zong hi zumhtlak a si hnga lo dingmi bantuk khi a si caah Satan nih aa tinh taktakmi hi Israel miphun hloh, cikor hloh hi a rak si ti hi van chim ka duh. Israel miphun le oh sorry Hamas miphun hi zei he dah a lo cun Amalek miphun Israel mi kha Egypt ram in an van chuak i a doh hmasa biktu mi hna kha mi zeidah an si cun Amalek kha an si. Amalek nih khan Israel mi hna kha an paṭhawng ṭhawng si loin nu le ngakchia ral a tu kho lomi hna bak kha an fawk i an i tar khat i Israel mi hna kha an rak dohnak kha Exodus chung kan zoh si ahcun kan hmuh lai. Cu ve bantukin Hamat nih hin Israel mi hna kha an ralkap le ralkap kha i doh si loin an mipi nu ngakchia mipi ral doh lomi kha kha fawkot in khan a doh hna i voikhat thah zong i 1400 ral a tuknak hna zong hi Hamas hi Hamas hi Amalek bantuk Israel miphun hi an cimhih hloh kha a rak i timhmi kha a si. Israel mi hna Pathian nih Abraham sinah biakamnak a rak pekmi cu thluachuah aan pekmi cu thluachuah ka pek hna lai i chiat aan serhmi cu chiat kaan serh hna chiat ka serh hna lai ti kha si. Cucu tuanbia nih a fiangter ngai. Tuanbia chungah Israel miphun hi an cimi hmih dingin hloh aa timmi an rak tampi. An miphun hloh ding in an a rak i zuammi an tampi i cu chungah cun Babylon zong kha pakhatnak ah si ko. Babylon zong nih Israel miphun hloh ding in a rak i zuam nain atu ah Israel mi ram cu a hmun peng i Babylon a min tu kha a lo cang, amah tu kha a lo cang. Philistine zong nih a rak i zuam, a rak doh lengmang mi Israel Judah mi kha a si natein atu ah amah Philistine khi a lo ve cang, a min kha. Rome zong si, Hitler zong si amah Israel miphun hloh dingin Israel miphun thah ding a domi hna paoh anmah lila tu kha an lo i anmah lila tu kha a ciam. Asinatein Israel Bawipa Pathian nih Abraham biakam ṭhami thluachuah an pekmi cu thluachuah ka pek hna lai tiah a ti. Vawlei cungah Israel a daw biktu Israel a dirhkamh biktu cu US si ti si. Vawlei cungah a ṭhawng bikmi, a rum bikmi, a ngan bikmi cu nihin ni tiang ah US ram hi a si. An timi cu US ram nih an i timi cu Israel miphun hi an dawt an kilveng ruangah hin thluachuahnak an hmuh hi zumtu tampi nih cun an aupimi an zumhmi kha a si. Cucaah cun Israel miphun hloh a timhmi hna paoh cu anmah tu kha an lo i Israel thluachuah a dawmi hna paoh cu Bawipa nih Abraham bia kam bantuk te khan thluachuahnak a peknak kha nihin ni tiangah khan kan hmuh khawhmi kha a si. Isaiah a ngan 60 a hme 18nak ah khan kan zoh si ahcun hika zawn tiah Hamas timi kha kan hmuh ṭhan. Porhlawtnak ṭhawng kha porhlawtnak ṭhawng kha theih a si lai lo. rawhnak nih na ram cu a hninh ti lai lo tiah a ti. Hi Pathian biakamhmi kha a si. Porhlawtnak ṭhawnnak kha theih a si ti lai lo. Rawhnak nih na ram cu an hninh ti lai lo. Phundang chim cun amah hika rawhnak timi kha zeidah a si cun amah Hebrew biafang ah cun Hamas timi khi a hmang ṭhan. Hamas a min kha si. Ka chim duhmi cu atu ah Israel le Hamas dohnak ah hin Bawipa nih Israel teinak a pek lai ti hi ka zumhmi si. Hamas hi Bawipa nih hika ning tiah cun a min cun a lo lai i a rawh lainak kong kha Bible ca chungah khan hi van langhter le van chim ka duhmi kha a si. Israel miphun cu an sual an ding ruangah an ṭhat ruangah khin Khrihfami nih kan ṭanhmi hna khi a si tuk lem hlei lo. An sualnak tampi um ko. Atu ah Gaza an ṭhuat tik zongah biakinn zong an hrawk ko cu. Nu ngakchia tampi kha nunnak an pek, an thah ve ko hna ral a si ruang caah khan. An ṭhat ruangah an ding ruangah zumtu nih kan ṭanh ti si tinak khi a si lo. An ṭhat lonak an sualnak kha tampi um ve ko natein Pathian thimmi an si ruangah le Pathian miphun an sinak ruangah khan Khrihfami hna nih dirhkamh i ṭanpi zungzalmi kha an si. Cu ve bantuk thotho in Pathian zong nih Bible ca khi Israel mi khi an sual ruang an ṭhat ruang le an dingfel ruang le hawi hlei in an lianngan ruang khin Pathian nih a rak thimmi hna kha a si lo. A timi cu Deuteronomy a ngan paruk a ngan pasarih a hme paruknak ah zeitintiah nannih cu Pathian nan Pathian nan Pathian caah miphun thiang nan si. Bawipa nan Pathian nih vawlei cung i a ummi miphun vialte chungin nannih cu amah ro ca aan thim hna. Nannih cu midang nakin nan niam deuh caah Bawipa nih aan dawtnak cu nan cungah nannih cu miphun vialte lakah a tlawm bik nan si ko tiah a ti. Israel miphun Bawipa nih a thimnak hna a ruang cu an ṭhat ruang, an dingfel ruang, an lianngan ruang hlei ah si loin ang hme bik, a tlawm bik, a ṭhalomi an si ko natein Bawipa nih a thim hna. Cu ve bantukin Israel miphun hi an ṭha an tuahmi vialte a ṭha ruangah kan ṭanh kan kan dirpi hna ti si loin Bawipa thimmi miphun an sinak te kha zumtu Khrihfami hna nih kan dirkamhnak hna kha a si ti kha van chim ka duh. Atu ah ram an i buaipimi an i cuhmi zeidah a si ti ahcun anmah Israel ram khi a si cu mu. Ram ngeitu khi ahodah a si ti si ahcun Palestine maw an si Israel dah an si ti si ahcun kannih Khrihfa nih cun Israel anmah ram bak a si ti kha kan ruah zungzal. Asinatein tuanbia lei in zoh vawlei lei tuanbia so cun Palestine lei zong nih khin covo an rak ngeinak khi Abraham fa in khan aa ṭhennak cu Abraham fa Ishmael le Isak in khan an si ve tikah rocotu Abraham Bawipa nih kamhmi a si kan ti khan Abraham fa pahnih kha an si ve tikah khan rocotu sinak khi anmah lei kap zong khin a rak um pah ve nak kha Bible ca lei zong khan a rak um pah ve mi kha a si. I asinain Bible ca kan hmuhmi cu Pathian nih Abraham cu Kanaan ram kha a rak kamhmi kha a si. Joshua nih Joshua Israel mi hna ralkap he hmang Joshua nih khan an rak lak ṭhan. Cucu Jesuh Khrih a rat hlan piak kan si. David nih Israel ram Judah miphun Israel ram vialte kha rak uk. Solomon nih khan a rak uk ṭhan. Jesuh Khrih chan hnu zongah kum 70 tiang hi Judah miphun nih hin Jesuh Jeru, Israel khi an rak pen i an rak uk anmah kut chungah um i cu hnuah Babylon nih a van hrawh ṭhannak kha a si. I Philistine Palestine hi zei in dah a rak thawk cun Bible ca Palestine timi khi a min kan hmu lai lo. Asinain atu ram ah cun Palestine ti a si i zei in dah a rak thawk ti cun Rome nih khika ram hrawng an rak doh lio ah khin Rome ralkap nih Palestine khi Israel ram khi caan sau tuk a rak dohmi ala a rak har ngaingai mi si caah Israel miphun neknak ah le zomhtaihnak ah khin hi ram khi Palestine tiah a rak i sakmi min a si. Nehsawhnak in zomhtaihnak in rak sakmi min kha a si ti kha tuanbia khan hmuh khawhmi kha a si. Cucaah cun Israel ram maw si Palestine ram dah a si ti cun Bible ning kan zoh si ahcun fiang tein Pathian nih Abraham sin a rak kamhmi Joshua nih Kanaan mi hna sin a rak lakmi David nih khan a doh i David nih a kilvengmi Judah pennak Israel pennak ah khan a rak ummi kha a si caah Israel ram a si kha hmuh khawhmi kha a si. Israel ram hi voi zeizah dah an luh ti si ahcun atu Kanaan ram ah khin Joshua chan ah voi khat an lut cu mu. Joshua chan ah khan Israel miphun nih voikhat an lu an hnu ah zei tik ah dah an lut ṭhan ti si ahcun Babylon sal an tangnak khan Babylon an rak kir ṭhan i a voi hnihnak an luh. A voi thumnak Israel an luh ṭhannak cu tu ah khan si ko. 1948 lio ah khan 84 48 48 si ko te 1948 lio ah khan Israel ram kha vawlei cungah ram pek an rak si ṭhan. Caan saupi kha ram ngei loin miphun loin ka ti lai cu vawlei cung khuazakip an chawn ah an rak chawk i 1948 ah khan US nih Israel cu ram a van pek ṭhan i ram ngeitu an van si ṭhannak kha a voi thumnak Kanaan ram Israel ram an luhnak kha a si. Hi hnu ah khin ral tampi Egypt, Syria, Jordan te pawl nih he ral tuknak an rak ngei i teinak an rak hmu. 1967 ah atu Six Day War ral kha Egypt te pawl, Syria te pawl an do ṭhan i teinak rak hmu ṭhan i atu ram vial Gaza te pawl zong khi rak uk ṭhan. An hnu ah nai an hnu ah Jew miphun sorry Palestine mi hna nih Hamas mi hna nih Muslim hna nih an van doh lengmang tikah Hamas khi anmah vei lo ah Muslim ram amah Palestine ram ah khan apnak kha si. Hi Israel nih khan anmah an doh chih lengmang ca khan kha Gaza khi rak pekmi kha a si. Naite ral doh hlan ah khan Israel ram chung i minung vialte le thilri vialte zong kha piahtana um lo ding khan Israel nih khan a miphun vialte zong kha Gaza in a rak chuahter hna. Mah dohnak ral a rak chuak hlan ah hin i an chim kan chim cang bantuk khan Israel nih hin atu ah hin kahnak dohnak hi ngol sehlaw ram hi buainak hi a dai ko lai ti kha mipi nih au lengmang mi kha a si. Cucaah cun Free Palestine tiah tapai an hmohnak te mah khi video chungah nan hmuh lengmang lai. Sihmanhsehlaw Israel nih dohnak hi ngol hmanhsehlaw hi buainak dohnak hi a dai hlei lo ding lo ding khi a si. Zei ruang cun Hamas na tinh Israel mi hna an miphun an ram hrawh hloh kha aa tinhmi kha si. Free Palestine ti khi a sullam taktak cu an timi cu East Gaza mi hna Muslim kha luatter hna law Israel mi vialte hna kha an miphun hloh hna u, an ci thah hna u ti khi a langhter duhmi a si tiah an ti. Khi tiang khin an hei purh dah ve le ti. Free Palestine timi cu a ruang cu Hamas Palestine kan luatter hna si ahcun, an luat si ahcun Israel miphun hloh, Israel ram chuh kha an i tinhmi si caah Israel miphun hloh hna u ti he khin aa khat ti khe ti tiang khi a ṭanhmi hna nih khin an hei purh dahmi kha a si. Israel miphun hna cung i Pathian biakamnak, Abraham sin i a biakamnak kha, Isaac sin i, Jacob sin i a biakamnak kha a lo cang maw, a dih cang maw ti khi question a um. Mi tampi nih Jesuh Khrih kan zumh cang i Jesuh Khrih Khrihfabu dirh a si cang caah Pathian nih Abraham sin i a biakamnak, Isak Jacob sin i a biakamnak vialte kha miphun thimmi an sinak kha a lo dih cang. Zeihmanh an si hlei ti lo ti khi mi tampi nih an zumhmi, an aupimi kha a si. Replacement theology tiah an ti mah khi. Pathian nih biakam hlun ah cun Israel mi hna a thim hna i biakam thar ah cun Khrihfabu kha a dirh cang caah Israel miphun aiawh ah khan Khrihfabu he kan si cang. Cucaah Israel mi khi zeihmanh khi special nak hlei le Pathian thimmi miphun an sinak hlei khi a um lo ti kha replacement theology nih cun a chimmi kha a si. Pathian nih Abraham sin i a biakamnak, Jacob sin i a biakamnak vialte kha a dih cang ti si. Asinatein Bible ca kan zoh si ahcun Pathian nih Abraham sin i a biakamnak kha, Jacob sin i a biakamnak kha a dih rih lonak kha kan hmuh. Cucu Paul nih Rom a ngan 11 a hme 25 nak chungah timi cu, Ka u le ka nau hna, biathli pakhat nan hngalh awk i ka duhmi a um. Cu nih cun ka fim tiah i ruat loin aan umter hna lai. Cu biathli cu hihi a si: Israel mi lung khah kho Lungkhauhkhal i an um hi zungzal ca in a si lo. Jentail mi an dihlak in Pathian sin i an rat caan tiang ca lawng a si. Cun Israel mi vialte khamh an si lai. Cun hitihin a si lai: Cathiang nih Zion in khamhtu cu a ra lai i Jakob tefa hna chungin ṭhatlonak vialte kha a hloh lai, tiah a ti. I Paul nih hika a fiangmi cu Pathian nih Abraham sin Jakob sin i a biakamnak kha a lo rih lonak kha a langhtermi kha si. Atu Israel mi hna, Judah mi hna lungkhong um cu Gentile mi hna nih kan miphun dang hna nih Pathian thawngṭha kan theih i khamhnak kan tingco khawh ve nak hnga ding caah Pathian kutka a rak ongnak tu kha a si i Pathian nih hin Israel mi hna sin i Abraham sin i a biakamnak he a dih rih lo ti hi hi zawn ah khan fiang ngai in kan hmuh khawhmi kha a si. Jakob tefa chungin Jakob tefa hna chungin ṭhatlonak vialte kha ka hloh lai. A tling rih lomi Pathian biathli kha a si. Bible chungah hin biaphuan prophecy biaphuan tampi a um i Bible ca chungah Bible ca hi cheu li ah cheu khat cu biaphuan a si ti si. Hi cheu li ah cheu khat hi a zat ceu cheu li ah cheu khat cu biaphuan a si. Zeidah a si ti si ahcun Abraham fa a ngeih lainak kong kha Pathian nih khan a hlan kan pi in a rak chim cang. Pathian nih Israel sal an tang lainak kha Egypt ram i sal an tang lainak kha Pathian nih a rak phuan chung cang. Joseph nih kum sarih chung kum sarih chung harnak le thluachuahnak kong kha Joseph nih a rak phuan chung cang. Joseph nih Israel mi Egypt ram i an chuak lainak kong kha a phuan chung cang i a ruh zong khan nan rak i chuahpi te lai tiah a rak tiam ta mi hna kha si. Joshua nih Jericho a rawk lainak, Jericho a rawk hlan ah khan a rawk lainak kong kha Joshua nih khan fiang tein a phuan hmasa ta. Samuel nih David kong ah phuannak biaphuan a ngei. Elijah nih kum thum chung ruahsurnak le ruahsur lonak kong kha phuansunnak kha tampi a rak ngei i Jeremiah nih Israel sal ah Babylon ah kum 70 sal an tang lainak zong kha a rak phuan chung cang. I biaphuan tampi khi Biakam Hlun zong ah khan tampi kha a um i Jesuh kong khi voi 300 le voi voi so voi thum le voi 33 a um ti si. Cu chungah cun voi 100 le voi 50 cu vailamtahnak nazi paruk chungah khan an thah i vailamtahnak chung i an thah khan hi voi 300 le voi 33 chungah voi 100 le voi 50 cu vailamtahnak zawn ah khan a tling ti kha si. I Bible ca chungah biaphuan tampi a um i tampi a tling cang i tampi a tling rih lomi zong a um rih. Zeiruang ah dah biaphuan hi a um ti si ahcun Pathian nih khin mi zei ti lai a khuaruahharnak a thil ti khawhnak hngalhter le a ṭhawnnak langhter sawsawh ah khin a si lo. Biaphuan a umnak cu amah kan zumh khawh nakhnga Pathian hi a um taktak ko. Pathian hi a chim ning bantuk tin a bia hi a si taktak a tling taktak ko ti minung nih kan zumh khawh nakhnga ding caah biaphuan tampi hi a rak peknak hi a si. Biaphuan cu Pathian nih Thiang Thlarau hmangin Pathian mi fa hna nih an phuanmi thlarau biathli kha a si. Nihin ni caan tiang ah hin Pathian biaphuan a um maw ti hi question tampi, tampi an el tawn i mi tampi nih a dih cang a um ti lo Bible ca a tling dih cang biaphuan a um ti lo tiah an ti. Asinatein Bible ca nihin ni tiang zong ah hin thlarau laksawng kong kha kan zoh si ahcun biaphuannak zong kha micheu cu biaphuan khawhnak laksawng a pek hna biaphuan zong hin hi ni caan tiang a um ko ti kha keimah pumpak in ka zumhmi kha a si. I biaphuan tampi kha a tling cang i a tling rih lomi tampi a um. Next slide van kal sih law. Joseph le Jesuh Khrih an i zeitila an i lawhnak an hmanthlak hi voi za le voi ruk bak hi Joseph nih Jesuh hmanthlak a langhter ti si. Jesuh hmanthlak tam bik a langhtertu cu Joseph a si ti si. Voi za le voi sawm ruk voi za le voi ruk bak hi Joseph nun khi Jesuh hmanthlak a rak sinak kha kan hmuh. Zeidah si cu chungah tlawmpal ka van chim lai i mi tampi khamhtu an si veve. Joseph zong kha Egypt, Egypt ram ah mangṭam a tlung tikah amah khuakhannak thil hngalhnak thawng ti ko sih Israel Egypt ram lawng si loin vawleicung khuazakip in rawl ca an rak fuh i khamhtu an si ve. Jesuh cu ve bantuk Jesuh Khrih zong mi vialte ca i khamhtu a sinak kha an si. Hlawt veve an si. A unau nih an hlawt bantukin Jesuh zong a hawile nih an hlawt. Zuar veve phaisa ah an zuarnak zong kha ka palh lo cun aa khat rua dah ka ti. Mah tu cu ka van fiang deuh lo. Zuar veve mi an si. Nu he sual puh an si. Joseph sual puh an ti ko usih. Nupi, nu nih khan a sualpi hnik bantuk Jesuh zong kha Farasi mi hna tampi cun sual puhnak kha an ngeih ve mi kha an si. Thongtla hawi, an thongtla hawi ti ko usih. Joseph zong kha thongtla chungah mang pahnih a ngeimi a hawile pahnih an um i pakhat cu a chim ning bantukin nang cu na nung ṭhan lai i na rian ṭhing te kha na sal bawi rian kha na ṭuan ṭhan lai pakhat cu a timi cu nang cu thah na si lai tiah bantukin Jesuh Khrih zong Vailamtahnak ah keh le or an um i pakhat cu nunnak a hmu i pakhat cu thihnak a hmu. Joseph a hawi thongtla hawi pahnih zong pakhat cu nunnak a hmu i pakhat cu thihnak a hmu. An hmanthlak kha aa khat ngainak kha ka van langhter duhmi kha si. Gentile nupi an ṭhit ve. Joseph nih Egypt minu Pharaoh fanu kha a ṭhit bantukin Jesuh Khrih zong nih Gentile miphun Judah miphun si loin kanmah Gentile miphun ti ko seh a kan ṭhitnak Khrihfabu kha a hmanthlak kha langhtermi kha a si. Orhlei kam ah an ṭhu veve. Joseph zong Pharaoh orhlei kam ah a ṭhu bantuk Jesuh Khrih zong Pathian orhlei kam ah Pa orhlei kam ah a ṭhutnak kha kan hmuh khawh i tampi kha hmanthlak kha um ko natein kha vial kha sehlaw Joseph le a unau le kongah van chim ka duhmi cu Joseph le a unau le kha mangṭam a tlung tikah harnak a tlung tikah rawl kawl ah a unau le kha Egypt ram ah veizah dah an va kal kha veizah dah an va kal voi thum an kal a voi khatnak ah an va kal i an nau a si zong kha an hngal lo Natein Joseph nih hngalh ko natein rawl te kha hei pek hna. Cu ahcun Joseph nih miphun vialte mi vialte kha rawl a rak pek hna, nunnak a rak pek hna. A voi hnihnak an fuh ṭhan, an nau a si zong kha an hngal ṭhan lo i asinatein a voi thumnak ahcun Joseph kha an nau a si kha a van i langhter i an nau a si kha a van hngalh i an i kuh i an i ṭap i khatikhan unau an si kan hngalh bantukin Israel miphun zong hi a voikhatnak Kanaan ram an luh kha ah cu Joshua chan ah khan a si. A voihnihnak Kanaan ram an luh ṭhan cu Babylon sal nih an tlaih hna kha mu. Atu kan hnung zarh kan chimmi Jeremiah le Jeremiah an rak kir ṭhannak i Babylon sal an kir ṭhan i temple te pawl an saknak kha Babylon san in chan kha voihnihnak an lutnak si. 1984 atuan i 84 ka timi kha 48 ka timi kha 84 tu salam ka van i palh sual 1984 ah khan Israel miphun vialte ramkip in ummi vialte kha an rak fuh ṭhan i Israel ram ah khin an lut ṭhan i Israel ram an dirh ṭhannak kha 1984 ah khan a tlang a tlingmi kha si. Cu ve bantukin hmanthlak ah a lang ngaimi cu Joseph a unau le hna nih a voi thumnak an luh tikah an u an nau a si kha an hngalh bantukin Israel mi hna nih atu ah Israel mi tampi Khrihfa an suah mah cang i atu caan hi Israel mi an luh caan si. Israel mi hi Pathian nih a khamhnak Pathian nih a si Khrih a sinak taktak kha an hngalh chuahmah lai i ti kha hi zawn ah hin van langhter ka duhmi kha a si. Israel mi hna caah Khrih a rat ṭhan lainak kong, Israel khamhnak an hmuh lainak kong, an miphun in Bawipa nih a zaangfahnak hna lai kong kha tlawmpal kan van zoh ṭhan lai i Leviticus a ngan 23nak kan rel si ahcun Judah miphun nih puai pasarih an ngei. Puai pasarih an ngei i cu chungah cun a pakhatnak puai cu zeidah a si ti si ahcun Passover lanhtak puai kha a si. Lanhtak puai a si. A pahnihnak cu unleavened bread, thilnu phulh lo changreu puai kha an ngei ṭhan. A pathumnak cu first fruit thing theitlai hmasa bik puai an ngei ṭhan. Pentecost nawlbia pek ni a sinak ni 50 tinak si. Kha alang puai an ngei ṭhan. Hikan trumpet muko tum thawng puai ni kha an nei ṭhan i atonement khamhnak ni remnak ni kha an ngei ṭhan. Tabernacle puan thlam deu puai timi kha an ngei ṭhan. Puai pasarih an ngei i An dihlak pasarih ning hin a langhtermi cu a hmanthlak cu a zeidah a langhter? Jesuh Khrih kha a rak langhter dih. Hi ni puai vialte nih a langhtermi cu Jesuh Khrih hmanthlak vialte kha si. Passover ah cun zeidah an tuah? Lanhtak puai kha si. Israel mi hna an tuu an thah i an inn chungah khan tuu sa an ei i cu tikah Egypt ram i Pathian biaceihnak thinhunnak kha aa cawh tikah tuu thisen aa nehmi paoh kha lanhtak an si i cu a hmanthlak cu hodah a si? Jesuh Khrih thisen kha a rak langhtermi kha si. Thilnu phulh lo changreu puai zong cu sal an sinak, luat an sinak kha langhter a si i Jesuh Khrih nih luatnak a kan peknak kha a rak langhternak kha a si. First fruit theitlai hmasa bik zong cu an cinthlakmi vialte lak i theitlai hmasa bik cu Bawipa peknak ni puai khan ngei i cucaah cun Biakam Thar chungah Jesuh Khrih cu zeicah theitlai hmasa bik si tiah ti. Phundang cun thihnak in a thawh hmasa bikmi a sinak kha a rak langhtermi Jesuh Khrih hmanthlak thotho kha a si. Pentecost cu Thiang Thlarau lamkaltu chung i toih a sinak kha a van langhter ṭhan i Jesuh Khrih thotho kha a si. I mah cu spring caan lio ah khan si i summer caan kha van um. Atu lio caan hi kanmah caan, Khrihfabu caan, summer caan, ṭhal caan a si ka ti lai cu. Mah holiday pali an van hmang khawh in khan zeidah a si ti si ahcun an hnu atu bantuk fall caan ah hin, khuasik caan ah hin puai pathum an ngei ṭhan i cucu trumpet, muko tumthong puai kha an ngei ṭhan i cu khawh cun muko tumthong na langhtermi zeidah a si tiah cun Jesuh Khrih voihnih a rat ṭhannak i van in muko a tum tumnak thawng he vancung mi hna he an rak ṭum lainak ṭum lainak kong khi a hmanthlak a langhtermi kha si ti si. A tling rih lomi an si. Hi ka hi leitu hi a tling cangmi an si i hi a tangmi pathum hi a tling rih lomi an si. Atonement, khamhnak ni, remnak ni a si. Mah ka zeidah si ti si ahcun Israel miphun an miphun ning pi khin biakam hlun ah, biakam hlun ning ahcun kum khat ah voi khat in an miphun ning pi khin Pathian sinah remnak raithawinak an tuah i tuu pahnih an ngei i awmi he tu pakhat an thah i raithawinak an pek, pakhat cu a nung bu in ramcar lakah an thah i an luatternak kha kan hmuh. Cu a langhtermi cu Khrih a rat ṭhan tikah Israel mi hna Judah miphun sinah remnak a langhter, a ser lainak kong, khamhnak a ser lainak kong, Israel miphun nih atu ah an tlau na tein Israel miphun Pathian nih a khamhnak hna lai kong, an miphun in Bawipa nih a khamhnak hna lai kong hmelchunhnak kha a si. A donghnak ah zeidah si? Zei tabernacle, puan thlam deu puai kha si. Cu cu zeidah si tiah cun cu puan thlam deu puai cu Israel mi hna an umnak ah khan Pathian nih khan sak a fial hna tikah Pathian kha cu puan thlam deu chungah cun a um i cu puan thlam deu umnak poah ahcun Pathian a um. Cu ve bantukin cu Jesuh Khrih nih a rak ṭum ṭhan lai i vawlei ah kum thong khat pennak a uknak lai kong kha a langhtermi hmanthlak kha a si. Jesuh Khrih Satan nih atu Khrihfabu Pentecost cu kan si ka tu kanmah Khrihfabu chan, kanmah chan zum Gentile mi chan a si i Jesuh Khrih a van ṭhan lai nak muko tum thawng he a van rat ṭhan lai i Satan rianṭuannak hi vawlei pennak a doh lainak kong kha a langhter i a van doh tikah kum sarih harnak, kum sarih buainak kong te pawl kan a sau lai ca kan van chim ti lo i cu Khrih nih Satan pennak a doh tikah Israel miphun vialte cu khamhnak Khrih muisam kha, Messiah Jesuh Khrih kha an rak bawhmi Messiah a si kha an hngalh ṭhan lai. Judah mi, oh, sorry, Joseph a unau le hna nih an upa, an naupa a voi thumnak ah an fiang bantuk khan hika ah Khrih a voi hnihnak a rat ṭhannak ah cun Judah miphun nih khan Jesuh Khrih hi an rak hngahmi Messiah a si kha an hngalh ṭhan lai. Hika caan ah cun biathli bantuk ah anmah ca si an rak hngal lo. Asinain hika tu ah hin Judah miphun caah khan Khrih kha fiang tein Messiah a sinak, anmah khamhtu a sinak kha aa hngalh ṭhan lai i Judah mi sinah khamhnak a tlung ṭhan lainak kha kan hmuh i cu ahcun Khrih cu vawlei cungah kum thong pennak a uknak lainak kong kha hi zawn ah khan van langhter le van chim ka duhmi kha a si. Hi zawn tiah Israel miphun hna nih biathlam tam biakam hlun ah Khrih a rat lainak kong kha tampi a rak chim cang ko na tiin zei ruangah dah Israel miphun hna nih Khrih hi an zumh lo ti si ahcun hika zawn maw hika zawn a voikhatnak a ratnak ding le a voihnihnak a ratnak ding kong kha an i fiang ve lo i annih nih an rak ruahnak cun Khrih nih hin pennak hika a voihnihnak a rat ṭhannak i vawlei hi amah nih a uk lainak kong kha a voihnihnak rat ṭhannak hmanthlak cu a si. Annih nih an rak i ruahmi cu a rat ṭhan khi Messiah rat tikah cun Rom ralkap chung in a kan chuah lai i miphun dang kut chung in a kan chuah lai i pennak kanmah pennak kha a kan dirhpiak lai timi kha an rak i ruah caah Jesuh Khrih Messiah si timi kha an rak zum kho lonak a ruang bik cu annih an rak ruahmi Jesuh Messiah kha a voihnihnak i a rat ṭhan lainak ah a sinak kha a si. Cucaah cun hika Jesuh Khrih nautatnak in a rat tikah an rak zum kho lo. Asinain a voihnihnak kha a rat ṭhan tikah cun an hmu ṭhan lai i Israel mi hna nih Judah mi hna nih zei ruangah dah Khrih an zumh kho lo ti ahcun a voikhatnak hmanthlak kha an hmu kho lo, a voihnihnak hmanthlak lawng te kha an ruah caah a si. Mi nihin ni ah zumtu tampi, mi tampi cu Jesuh Khrih a voikhatnak rat ṭhannak lawng te hi kan ruah i kan i duh i a voihnihnak a rat ṭhannak kong hi kan ruah duh ti lo. Caan a dongh lai, Khrih a rat ṭhan lai ti kha cu ruat ding hrim ah khin kan ruah lo, kan thinlung zong ah kan chia lo. I cucaah cun ka phan ngaimi, kan phan ngai dingmi cu Khrih a rat tikah hin a voihnihnak a rat ṭhan tikah hin timhcia loin ready loin kan rak um sual lai ti hi phan ngaimi si. Cucaah zeitik ah cu tikah kha tikah ra lai ka ti lo, sihmanhsehlaw Bible in a fiang tein kan chimh komi cu a ra hrimhrim te lai. Cu caan cu caan par ah caan donghnak ah Bible nih biaphuan a chimmi a tling tuk cang, tam a tling dih ngawt cang ti si. A ra lo fangfang te lawng khi si ti khi si. Cucaah cun kan caan hi caan chia caan par ah kan um tikah hin Khrih rat tikah nang ready na si maw, kei ready ka si maw? A pennak chungah amah sinah kan phan lai maw ti hi tuchun caan ah van hal kan duhmi hna si. Khrih a rat ṭhan tikah amah he ton dingin ready na si cang maw? Israel mi hna cu a voi khatnak ah an tlolhnak ruang cu a voi hnihnak an i focus tuk ruangah a si i mi tampi, zumtu tampi cu a voi khatnak a ratnak Christmas a ratnak kha ti ko sih, naute rak chuahnak kong lawngte kan i duh tuk, khamh kan sinak, velngeihnak kan sinak lawngte kha kan i ruahchan i asinain a voi hnihnak cu ralkap bu he a si lai i biaceihtu khamhtu ah si loin biaceihtu sualmi a sualmi amah zum lomi vialte hna biaceihtu ding le dantattu ding ah khan a ra cang lainak kha a si caah nangmah le keimah hi timhcia tein kan um hau. Khrihfa mi hna kan caah cun caan donghnak hi thawngchia a si lo. Caan a dongh lai kan ti paoh ah hin thawngchia kan ruah natein Bible nih a kan hmuhsakmi cu zumtu amah Khrih mi hna, Khrih a ngeimi hna kan caah cun thawngchia a si lo. Mi zei ca dah thawngchia a si ti cun zum lotu hna, Khrih a ngei ve lomi hna, Khrih a co ve lomi hna ca lawngah thawngchia a si lai. Cucaah cun Jesuh Khrih caan a dongh lai timi khi Khrihfami kan caah cun thawngchia ṭih tuk ding a si lo. Khrihfami, Khrihfa tu kan rak si lo tu ahcun ṭih a nungmi thawngchia tu khi a si te hnga. Cucaah cun Khrih hi a rat ṭhan lainak kong hi ni donghnak lai ahcun Noah chan bantuk kha a si lai tiah a ti. Ṭhatlonak Noah chan ahcun vawleicung ah ṭhatlonak kha a khat. Cu ve bantukin Noah chan timi a lang hmasa bikmi Hamas timi a lang hmasa bik Noah chan ah khan si, atu kan chan ah Hamas timi a van dirhmi hi a sawsawh a va ṭeih sawh tiah kan ruah men lai natein atu Hamas Israel miphun an miphun ning in hloh aa timhmi hi Pathian biakamnak ah kan um cuahmah liomi, a tling cuahmah liomi caan ah kan um tikah hin kan khua caan ah atu bantuk kan caan lio ah hin Pathian lei ah kar hlang hna usih law amah Pathian a rat ṭhan tikah timhcia tein um hna usih ti kha tu chun ah thawngṭha kan i ruah khawhmi seh law kan zate caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.